Akusimi Mageba, ngulobuhlungu betfu njengesive semaSwati ngalokwasentekela kulomnyaka lophelile lokukhiphe uMnguni enhlambelweni, njengoba asho wabuya wakhuluma. Solo siyasho nje Mpembe sithi Madvudvu beNguni, siyamati kutsi umlomdzala umcoka kanganani ekhaya. Bekungete kwalunga vele president kwekutsi uthathe i-leave, kantsi phela siphishanekile sidefenda i-revolutionary seat. I'm happy nje lokuthi uvele uphumile lenhlambelweni, buya sigoce emashethi singene emsebentini. Mukhulu umsebenzi wenkululeko. Ngingatsandza ke nekwekuthi kumengameli Mpembe athe mavi ku Luke 4, Luke chapter 4 verse 18 na 19, the spirit of the Lord is on me because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free, to proclaim the year of the Lord's favor. And indeed, Mnguni, Nkulunkulu wakulethela lowo msebenzi kokuthi utokhulula lababoshiwe, utovula emehlo kulabo lebebangaboni. Kwangathi uNkulunkulu wemusa ngachubeka asigcinele wena, kubusise Mpembe, ulishumayele livangeli lenkululeko. Sekudvute la siya khona. Ngigcine ke Zulu ngana indzaba nayo. Singide emaphoyisa eSwatini. Kude emaphoyisa eSwatini. Mina nje nangivuma umuntu akhuluma ngemaphoyisa, hawu siwavele emaphoyisa. Ngiye ngitibute bobani emaphoyisa eSwatini. Lento yekuba liphoyisa amaSwati lamahle is a higher calling. Kude umuntu longathi uliphoyisa kodwa abe avimbele emaSwati, njengoba asho mengameli kwekuthi asite lelinye eliswati lelihluphekile. Ahambe nje impela agibele iloli abe manengi ayovimba abantu ukuthi bangasiki lelinye eliswati lelihluphekile. Kude umuntu longaba liphoyisa longasebenta kupatrola nje kuthi kude eliswati lelithengisa emagwava along the freeway ngoba lizama kutiphilisa between Matsapha nalozitha, atibite ngeliphoyisa. Kude umuntu longathi uliphoyisa longahlalela kubopha emaswati lazama kutiphilisa ngekuthengisa tinkhuni eceleni kwemgwaco, atibite kuba liphoyisa. Those are not police officers. Those are armed-bodied men who are there to defend royal supremacy and ensure pain and suffering of Swazis. And that is how they must be treated. We must never feel pain for those who have given themselves a task of being enablers of ukugcilateka kwemaswati. Noma bayafa, noma bayaphila, akusiyo into lengasifaka le. Kude umuntu longathi uliphoyisa longadubula emaswati ngokuthi amikisa liphepha letikhalo. Kude umuntu longathi uliphoyisa longajabula kubona kujijelwa kwemaswati esilisa nesifazane emlilweni loshisako metima eBrewery naseBhosa. Those are not police officers. I have no pain for them. I have no sympathy for them. I don't want even to discuss whatever is happening to them. When I see them, I see murderers. When I see them, I see those who have ensured that Comrade Matsabtsabo akanalinyawo lamuhla. So for me, angifuni ukukhuluma ngale ndzaba yalabantu labo. Bakhona labalapha labasibambisako komageba siyabati, and to me those are police officers. Angingabati noma ngingaba nenkinga kubashayela ngoba ngiyati those are police officers. The rest anginamsebenzi nabo, angifuni ukukhuluma ngabo. The same Makeba, the same Makeba for me goes to Tinkantolo. We do not have courts in Swaziland because letincumo labatendako tiyakhomba kokuthi akusito tinkantolo temitsetfo leta. Those are political courts. Bacede and Mthandeni are being persecuted in political courts in an advancement of a political directive. So how the people decide to treat those who have made themselves a matulus of the political courts in Swaziland is not of concern to me. Noma bayaphila, noma bayafa, akusiyo into that gives me sleepless nights. That's why sifuna inkululeko, Mageba. La khona sitawuba netinkantolo that every Swazi nakavela kito will have enough confidence ukuthi I'm appearing in neutral institutions that are going to disperse justice. Not tindzawo la khona atawuthi nakavele emaSwati ati kokwekuthi lana nje ngivele kuma political courts, labondaba zabantu lokutawenteka la ngilokufunwa sigodlo nalokufunwa bangani besigodlo. So ngiyaweva emaSwati ayakhuluma ngalabantu laba. Kimi, Mageba, labantu laba, they don't deserve to be called emaphoyisa. Kimi labantu laba, they don't deserve to be called officers of the courts. They are enablers of our oppression. It's the same feeling I have for those in the business community who have made themselves mercenaries of royal expression and exploitation. Noma kukhona lokubehlekelako kumabhizinisi abo, akungifaki mina, Mageba. I don't see them as business people because business people, they know and respect the ethics lahambisana nekuchuba ibhizinisi. So kimi nje, Mageba, kulento leti ngime emagameni oMnguni, ngiyavumelana naye. Mina kungifaki kokuthi kwentekani. Kungaba nje sekugcina, Mnguni, kokuthi emaSwatini angabophaphuleka kakhulu. EmaSwati la ayilandzele ibhola aye ati ukuthi nasethimini uhle ukhanza in the same team badlali bathethisana madini, hayi ngoba bayazondana, because they have a passion and an interest yokuthi the team iphumelele. So lo munye will feel lokwekuthi no, ngaba ukayenda i-back pass, ngabe wende i-pass forward, ubabone bathethisana madima. It is not hatred, it is because they have a burning desire to record victory. So la khona emaSwati ahlabona kwangathi sithethisana madima, it is because of the burning passion in us that wants to see us moving forward. And siyawabonga amathuba la njengalawo uwaMageba losinika wona, la khona siye sikhone ukukhuluma, sive nemivo emaSwati. Sithi nje phezu kwemkhono kuwo onke emaSwati, June 29 asende sholo kwekuthi angeke baze bamkhohlwe, asende sholo kwekuthi kuyawugcine vele kuli holiday. Sesibonile ke vele lamanye emanyuvesi asahlehla kancane, asakhipha ama memorandum ukuthi ayavala kusukela kusasa, ngoba bayawuva umoya, Mageba, sive siyeda futhi sidangemandla. Awu, siyabonga, siyabonga, President. Hayi no, President, sesidlulile isikhathi lengikucele ukuthi ungiphe sona, President. Ngcono sisale siconclude, my President. Bathi labanye, "Oh, the people's president." Ah, kodwa President, as a USA in our heart, we love you, President. Ngutshela ngesiNgisi ngoba ngiyadla ukuthi siNgisi la kuwe siyavuka. As us as I love you, President. Ungaconclude, ungasho nongafisa kusho, my President, bese siyavalelisa, mphathi wami. Siyabonga, Mageba, siyabonga, maSwati lamahle. Sekuvude embili, kasibambaneni sibe munye. Tifiso netinjongo tetfu tinye. Kubona onke emaSwati aphila ngekuthula, kubona live letfu lithuthuka, kubona live letfu linenhlala kahle, kubona bonke labase ludzingisweni babuya ekhaya, kubona bonke labasemajele ngekwekuthi bakhulumela thine baphumile, kubona tonke tinhlangano tivumeleka ukuthi tingakhuluma eveni. Kuba nesilive lakhona hulumende utawukhethwa sive. Mageba, ngiyati lokuthi nangitsandza kucala, nginetsandza kwendlula lendlela leningitsandza ngayo, ngoba ngiyati ukuthi lolutsandvo lwenu lutsandvo lelingagcini kimi kuphela, kodwa lelendlulela kuwo onke emaSwati. Ngiyamemetela nje, ngiyacela nalelo Swati lebe licabanga ngokuthi mhla ka-29 livukele tohweni ukuthi alisuke kulowo mcondvo. Lelo Swati lebe lihleli kufenisi kalisuke kulowo fenisi, sibambane sikhombise lokwekuthi emhlabeni jikelele simaSwati sifisa ntfo yinye, sifisa kokuthi live labo babemkhulu libe live lelitawubuya ekhikhini lesigodlo, libuye etandleni temaSwati. Let's make June 29 a day to be proud. Siyabonga kakhulu maSwati lamahle, sibonge nawe mhleli Mageba. Uyathi President, ngiyaxolisa, kunana imessage lengene early la, so uyangikhumbuta lo isendile. Uthi Zulu, please, President Makhanya must declare June 29 a holiday. Njangathi uthi khona longakusho la, my president. Indeed, Mageba, June 29 is a holiday, but it is not a holiday yokuthi sitawuhlala emakhaya and have a braai. It is a holiday where we are going to express our collective anger and rejection of a system that oppresses and exploits us. It is a holiday lesifuna kulisebenzisa la khona sifuna kusho ukuthi akusuba naliswati ngisho linye leliholelwa bo 1100. So the holiday la khona we will be expressing solidarity to each other. Nakhona lohluphekile noma loweswele ngakini, use June 29 to spread love, to spread solidarity, to build bridges. So yes, June 29 is indeed a holiday, but is a holiday where we want to express our love for freedom, is a holiday that we want to express our collective rejection for royal supremacy.